Mama, uvile uba umpehle mfondini uba usityile isikwani laa nto unxile emsebenzini. Hey Timer, khaya kungixelela ngombehle man, but something fish about Miss Joyce. Ubani? uMiss Joyce? Kaloku kudala ndamazi lowo. Yho, akatyi ifisi ke, utya imiqolo. Uyayidwebela phaa bafike bethetha ngabantu phaa. Utya imiqolo uMiss Joyce, ndiyamazi. Tyinti, andixela ngoMiss Joyce. Uthini Time? Miqolo itheni? Ndiyakuxelela kaloku fondini, akatyi intlantsi uMiss Joyce. Akatyi ifisi, utya imiqolo. Hey Timer, man. Yazi kunibhida enye ixesha wena. Yawuthini thetha ubuthethe shesheku wena. Fondini, uthi kaloku something fish about Miss Joyce. Ndiyakuxelela akatyi fish, utya imiqolo. Uyayidwelela phaa kale ntuka. Phaa kumama, kulo mama ngapha kwetha. Utya phaa imiqolo. Bafika bethetha ngamagama abantu phaa. Ndiyamazi Miss Joyce, uyitya ukufa imiqolo. Tyhini usathetha ngeefish. Yho, hayi ndancama Time. Suka phofu kwethu, phofu sisidomdyana. Andiyazi uba ucaciselwa xa kutheni na. Ufundisa kakade umntu onentloko eqinileyo. Tyhini, ndiyakuxelela mos utya imiqolo. Utya imiqolo ke qaqwaba. Hey hayi Timer. Hayi mna benisithi mna something fish about Miss Joyce. But hayi masiyeke. Hey Time, khawucinge nawe man. Ngephi enkulu? Ulwandle okanye umhlaba? Hayi ke kuba usithi masiyeke. Mna kaloku bendicinga uthela ngefish kanti wena uthela ngokufisha kaMiss Joyce. Kaloku apha sithethi ngale ntuka. Kanti wena ndikuthumela esikolweni uyajonga uMiss Joyce ukufisha kwakhe. Okay, hayi ke kuba buthe masosiyeka ke. It's obvious kwekwe kaloku because kaloku ilwandle ndikhule kwedini kusithiwa likhulu kunomhlaba. Likhulu ke kunomhlaba ulwandle. Hey Time, kanti bona uzicingela nini na? Ukhule kusitshiwo. Wena uthini Time? Ndiyazicingela nje nam, kha ndiyaxela into eyayithethwa kudala nam ndazicingela uba ulwandle usuppose likhulu kunomhlaba. Hey hayi Time, hayi bendikuthembile. Na uvumela noMiss Joyce. But mna I suggest uba ulwandle luncinci kunomhlaba. Umhlaba mkhulu umhlaba Time. Uthini? Ndinqinela lo Miss Joyce, kaloku Miss Joyce ufundisa wena nje. Icacile ke uba thina noMiss Joyce sinelungelo lofundisa wena. Ulwandle likhulu kunomhlaba. Hayi Timer, hayi nawe kajonge Time. Kajonge umhlaba. Kajonge umhlaba Timer, ujonge ulwandle. Ulwandle luphakathi emhlabeni mos. Lukhulu njani ulwandle kulomhlaba? Hayi mawawa ndikuncamile boy. Aloku wena wazi ulwandle kulapha eSummerson xa kuba ukhule lapha eBhayi qha. Ulwandle liyajikeleza all over kwethini. Umhlaba ulapha phakathi, ulapha kanye elwandle kuyatyalwa kwethini. Kutyalwe ulwandle kwakhiwe. So ulwandle lukhulu kunomhlaba. Kawumamele man. Hayi ke Timer, let's agree to disagree. Khona Time ubuthe abantwana bayathengwa mos. Singenaphi ngoku ebantwaneni? Ukakade kwethina abantwana bayathenga, ndakuthenga wena. Ndithenga ngokuthanda. So Timer, yayindim ndedwa ogqibela phaa eshop. Hayi ngasenguwe wedwa, zasikhona ezinye ezinqathu. Uyabo kha wena ndaqomba noko ingathi ikhona indawo ibukufana phaa kumamakho. Mos umamakho unjengawe kanye. Nibabi nomamakho lawe ilakhe. So ndaqomba at least mandizame into ezawufana nenkosikazi wam. Hey hayi Time, you know reason why ndibuza? Ingxaki uba andiyazi uba kutheni ukhethe mna. Igqibambi kangaka Time. Bekhona abantwana bahle phaa. Kwakhona kuba qha wawufana nomamakho. Nibabi noyi-2 at least. Ndandiqomba omnye nomnye mamakho makazame ayelelane uyabo. Ndangasuba hayi mna ndangakhethi nokukhetha. Unje? Hayi wakhethwa umamakho wathatha kwathi nangu ndiyamfuna lo. Dada sondinyumba wena ke ngoku. Hey hayi Time, imizi igxikiketile kodwa zibila gunye eziko. Kodwa mna Time, ukhula kwam hayi soze ndikhethe into efana nam. Okay, into efana no-Aisha. Hayi ke ndikuvile nyana. Ngoku wena ungasondelanga nosondela napha konjeza. Ufuna ufana no-Asha. Suka khetha lo ndiyikhethayo. Ndibazisela nje ixesha wena. Ojonga umhlobo wam mani. Mhlobo wam ngenja yam.
Yawachakamela elanga. Fondini kubi ngicela ngenayo abantu ngayidibanisa Yo basho yo Fondini inhloko ishushu Indongo. Yo anibuzwa tuwa ke lento uma wa. Indongo le. Hey Fondini iminqeni ingqondo ibuza insende le ntwana. Indoni yawathino. Hey anjalo lento nibuza ba ilwandle kephi ilwandle enkulu ilwandle nomhlaba. Ngizayazi lapho nokuthini ke. Ngiyayazi ukubala ulwandle. Kuyintoni enye ke. Kini Thixo le ntwana. Hey Fondini. Keda wami man. Okay. Yazi kule nto binikeni buza le ntwana. Kanifuna uyiphendula ngela because ngikhomba hayi ingqondo wami yenza shushu. Ngefondini. Eke ngeke mthanam eyabakho kuqala iqanda lenkukhu nenkukhu. Hayi nawe uthanda uzongqalisa ingqondo nawe. Hayi ndikunetha njalo umbuzo kaloku hamba nami ndifuna uyazi kanti. Ngapho nini inkukhu hey hayi sawuthi inkukhu. Inkukhu njani inkukhu iphuma? Iphuma eqandeni. Ngoku njani uthi inkukhu ke ngoku hamba nawe uyazi. Iqanda liphuma phi lo? Enkukhwini. Ngoku ke ndithini? Hayi kawutsho nawe iqanda uthi liphuma enkukhwini. Kodwa mamela mpela baba. Ilentuka inkukhu yona. Eke Iphuma eqandeni. iqanda liphuma entweni lona. Iqanda liphuma Ngoku enkukhwini. yini hama mfana usokolisa ngezintwana abasiyazi kasiyazi ke lo yini. Hayi masivele Kodwa ndibona omnye umntana usamkhumbula la mntana walapha lamkobhiya. ubani Unotheni. unothela nomshophu futhani. Akabhitshe into. Hayi bo lo wena masikarafu. Lo uyangibulisa. Oh, Akabulisa. wathini? Ye, ngicela imali imjonge nje ngicela imali enkanta moto kana kuyachaya mina. Ucela Ngicela imali Hayi bo Ndithi hayi njani ucele kum wena. abantu bayayitya ituwa le mali Kodwa karafu. la mali andiyazi ngaditakatele. Futhi lo benyusa impumlo kwethu Ngiyaqala akabulisa nobulisa qala ezantsi. Ndimotuka konifuna i-8. ucela i-8. Hayi Hey hayi la mntana. ubomi bunjani man? Noba nesinafu uyasiqhuba lo Hey mntana. bunjani ubomi? Andikuphethe impahlane engathi incinci ke kodini. Kuqinile nje begqitha Uyaqhuba, zinezano nawe uzegcina. Laba nsithi ke apha kusemhlabeni zonke zalapha zezela. sirathi thini ba siqale ngolamba Ndaxelela mhlawumbe uthixo kuphela nalo rafa hayo hayi Zayitya ingqondo ndayilungiselela Hayi, kahle right, right. yayenzela Apha amathupele sithi all brown apha madoda yazona. okay asifuni mabisi mana sithengisa Mabisi asinamalana kuya kude man. ngabanye nonzeyila Uyafa ndakuxelela mjone ubinto zakokwabo uthi uzawuphuka noma uxolele uphungu emnyama isuka. akufelisha kudala la mabisi alahliwe phakasipha uzothengisela amabisi abangangamazi Hayo kubi unodzile uthi umanzi fondini. hayi bo Umanzi uthi ucela. napha kum Ngamqwalasela jinga unodzile. uthi ncamisile abathi uthixo ntwana banoyiphamla la mali angayiphatha kakuhle ubhuku Kodwa ngamngathi ndingayidlakaza kuqala. awungayitya wena unje usisithambani unje awungayitya kodwa nami ngaqala ngoyitya ndiyaqala ngoyitya Ayibona uflate bayengathi ngendiyisebenze ndingayisebenzi okwam uxelela ngaloo. because kaloku awuyani uba uzawufanini uyabo ulikele unkonye imali ubhubhe ngomso ndingayivutuzo yam unodzila liyinene lalenzayo hayi nethi uchamba hayi Lotshana ezimpahlana yho ndiyapha ndiyabalisela kuthiwa hayi beDubai uthengela wonke umntu akayityi asukathi masambeni kuyiwaphi ke ngoku hey atakho mntu uzawuthatha impala kule nduna hayi ngokupha eDubai ndakuyeki hayi bethe bawuthina abantu athi singathi ngabafazi siyathetha ngoba siyathetha into eyenzekayo apha emhlabeni. phofu ke nyhani ke ihlophe because akho nto kwenza nathi Kanye siqakamela mandingayifumani amalanga nakaloo mali karafu kodwa ncena le into ndibe ndihletywa nam. ngondibawela kangaka ngondibawela kangaka nje kugqithwe noba ngumlenze idume nje noba ngumlenze Ukungasindi ntangam. hayi umlenze noba usindanga wona kusiwenza Nditsho kaloku sikungasindi kwawo. ndizawuthenga lo wentsimbi mos wo-1.5 hayi mani ukhona ke nalona walapha awufikile lamkhayakazi. hayi bo Mama siyeke leyo hlobo edwane kodwa uyamfunela mhlawumbe lapha kule ndlu lala tata ukhonza agqitha atata unetshebe ezine ndana ukasigxabhayi pha okanye uzethi uyawubrazethi hayi bo ukhona la mntana phayane besandogqithela kunjani because uqale uziphethe kakuhle uziphethe kakuhle sembulisile. hayi ndiyakhumbula hayi no sake ndijikele phaa kulo ndagqibela kaloku eyicrash yo hayi eyicrash yabo xa ubomi buyatshintsha yabo
uyamgqibela umuntu eyiclass kanti hayi uyintoni hayi seyaphela Hayi. yonke loo nto Hayi. senabantwana abayi-6 idumile ihloka uyeke mandincede lo mfana hayi mntana ngoba usokolisa le ntwana Sokusithi- iqanda liphuma inkukhu iphuma eqandeni iqanda liphuma enkukhwini qha so ikhwapha yikhombo leyo kodwa yazi unyanisile because ndiyayicinga le nto uthixo zangadale maqanda andizange adale nkukhu uthixo njani Njani? uto wadala izilwanyana Fonini two by two ngithini ku andithi iqanda liphuma enkukhwini inkukhu iphuma eqandini so uzama uthini xa usithi ke uthixo zangadale uthixo wadala into yintoni into yinto inkukhu kaloku yinto ephilayo into yinto engaphiliyo yes iqanda kaloku aliphili ngoku liphuma phi kaloku eli qanda loo aloku ladalwa nguthixo wadala Uthina nenkukhu ngapha so So, enye leyo. sukule ntwana ke kunxelisa ingqondo ke musa Dame, thinayo impendulo, thina man. sokubusokolisa Thina, kabucakameli langa sephelile naloo mntu lo mjita lo yes